Ichelo nilim glole ala bilo ka ito dunia kono we kwa na kono ile tabara te wole alo ninya ile tabara mumulu weka inye ni lomi ni pitiki na ati ni bibi la ngawule na ala na kono la bibi la ngawula ka fa aliti wo modi so hali imije sonja hali ni ijela mi weti ala aje ka ala yake awe mi ko ko ala ko wole amma ko ala jino ko ala ta ko la jino we kaji apa kakina ala amash إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله بعد ما أقول أسلم يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما يوجد على ربي كي يوم هنجر بلا ما دنيا تي كي يدول أني ما دينه تاني يدول يوم ما دينه كلا نعمل ما إن شاء الله ni alaka dinge inigare mulu kaye maka da wuduro jabila yo nyingale fana dini jabi anyamima mina ni sianya wajabito wajati yalo mulu fana ni mi yamanya ngare jabi me yalo kafo manyinen dako jabi de masi amaba mo shambale wa del mara ko make wati jantala a program mino mi fala nya adian monya le adian ne monya ala ka baka ko ma ke le sabal le nani ani lompel wa tila sallallahu alaihi wasallam tila jina wo mimma ate bola kutuba bo ani kanul kawma lo nanele kusami wo fala weto mu kono aya nye afani kasimo wo obana kabe ko ma wati mino kafo awe be ko bandima e wonya ko mawni wolo ko son wasuna siala bato ma matekala fe ka kuma kuno jindia adana timi mafana ni ka fe kafo eke lombe ko to wo wati mo bilo afana ni tiani moya kafo mo akete bo nu ya ba yisho ko le alo wa ko kana na simo ulo minge ulo ko son ma wati duna awote fani ko samu fani wati temo mu bilo kafa ay alomme kumadu fola bi kusamiwe mu ya ya watita ka alomme nyingale mu janmidi ma kumatiminu no asiya yano woni ngale awila se ko nyako yama mita pen bade mawu wochema ngale ba ko kami fonnewe kabbe bade ma akoroma mota fama ko wilom wa ko adoma muka kaminde e alo parce que fo woti ngale ka ba wonye kafo to ma tafa comme ça ni ngari timila ngo mo ko fama dama soma wa to ma mo il mana ni ngari famu na le yo do ma modina anyi ngari kala wa akake nyame ma to ma mo ni ko ma mo wote sa i koro cheba i fadin de jona we i fa place la do mo na fa nyame ma cila ko sallallahu alaihi wasallam o mote alemando fene mo ba ko miye ilu kono ilele lutiyala wala ilele koroma mole ittihinala idonula
mo fanante alemando fene ile mi din na mole ko tunu lu kono ini ikoroma mo wala deni ifanante ikoroma mo bunyela so mi koroma mo ta bara mine wole enande yale to mo ta bara mine wole bunyele ulo fena mo woche dia alanya tinyele mina kesabule ka mala falambana kanu una fera mo woche dia alanya ala mala tan de kabo kama boma we bana ingali fulana badama mina wotila ka mana ingali mijabila ka pe ti sabako ma badama mina wotila ma adella badama kilena ko ne akanoya imma iye ka vitamino mena iwe balo mena ya telephone numero iye woto yino ma inyon famu kuma dur wa ifanani ina yakuma mi fola ni we ka be italo ni ma ka be akonyama lo ni mi bebilo ka be akonyama wole ma se kama dado afami wocho ku yareni wole kilana mi fola sunu kolo ni saya wekela wati mino wole tele sabale paka gbon ko ka na manya ako ni muso denka sa sere ka apam latu korono wala fa se abonyuma bialo ko sa afden salim ngenewe wo sunu ke bon kon kadhalika afana wonya tenema ni cheka denka sa wala mosu pia we salamu ma akake ifale akake ibale na akatu sunu makafo ikete kasi ukela ilo jale kasi mikete saratimu yala wulu dafa alo afana ni kabati sabakoka ikete sunu mikanuwe fakabati sabakoka samfuli mikete samfuli ka bawulo wati sinda wala yomana fanyama ape ka samfuli ke wati ni ani saya ke mo mema nani woki inyombe wati no te wurumbla ani tele binani we mata lana lele yo lana suke nyame ma dunia fongo yalude na saka difference mi fa ala wala te wurumbla ani tele binani we lana lele mata fano ani dunia fongo yalude wa komsa yingale kenete ko amin de sunale mana te sabab kuma dana te sabab kuma mawolo mi sunale sunu ka bante sabab ka na ado ka po muso le tesani muso tesani mngene we aka ka wati mi ke wo finya dalo wole kalon ani titane tilana mi fola sallallahu alaihi wasallam wole wakalo nani tita furuko tilada ama o watilo atese ya bobia ke o watilo mina kefe ya bole bia minne banama wala muye aye mino yo kemika ka boko we anyabo afe ka atufani wotikalo nani tita mfana nikono ala dan de anye kako kafo ko saya kani ka asoro bomina kafo ko bo na kata bonguyal yo fomga dolubiola kafo teta ay chop fani finda ke aba mo fiolo wala ache ko fiolo wala ache do no fiolo wala anu mo fiolo mo fanna kata soro kafo saya achete bomina ni saya ne ale soro la ye pona akata soro kafo wo bon atete to la wo bona yo bondara ko ye ala bo wala saya ke bona
atise mitse alati la bomu kono wa mitbeni wole kena sara ka ato bomu kono e afi ya tawo bono kono afana ni bola kata banama mafo eke wal hajule mitisi la nyala mafo ale ta abalake so mumu yala menino abenne wuli amademe ka aya bana papara ke anye bapa banama nga sofediare ma lo foulo wala dindoro bodiawulo wala nyona dendiawulo abenne kafo mu yo woke anye wane aka hate kafo ake aka me afo dalo afana ni e masiri leke mite chewunya lo ala masiri mino kalna nteta on bela winne kaba musu ta ko me yani te uta ko me ya teki sunu mi allo ani ake ya farana wese adana uta awe kala mwe kala kala ko utu we ale afana mu ya teki tela kaba kra furula atuye e ba akalo na nteta ho finya talla ina to wuro la bora ako uyingale bo mabban ngo sela wo fandia pada mamina ayingale to la ye halbi wata ma adella a e dien na oka noya ama e animro to yeno mane alu ye inyo famu kodul wana kuma dul fola ma fa ma inyo famu wolo wote ni jamaa ya kuma tiki ni maka boye nyingali bari madina nyingali kala ko ala fe ko kalkia ma kololom comme ça ay nyingali dakan nele ay nyingali dini wemme wa comme ça ado ila seko shama nga mosu ko yalbi wa comme ça nyingali dakan nele wole poso kumati masi amaba wa comme ça mado mi matisian mikroni wole sabu dala kole anisa ya kumale mate ka kuma kiama ko dini ko kalpi kiama moni bin susu dunia kono be ya kiama ya wila le lombe bo kiama to ko yale i adamadi ya falimino ni ini ibade wu inyonye na ini isinyo wu inyonye na ita para dialo kiko seko wala isnola ki iwi uwe tabiala wati min ilebrolo kafo ike fango ya de mini mota dunia mitikine itaki amawe damialo ukrole ko ibe sala yak amawe dami woni kama loba mikete ulu tekine woke amadul selamo ma nyami ma watisia mono we damiala changalo lele ma kumati wetime wo fanduro koka wakumsa jangalo lele watisia ma watipete kumsa jangalo lele watisia ma saya nyebiale ma feka kumaneke akoka jangala we mo miala ala tilako sallallahu alaihi wasallam ko jangalo we kala ya mola ko isarakabo ko sa ala weke abbasi sabule ko ba ko tilako sallallahu alaihi wasallam ko jangalo teyino ala mami pasila ji mom kalon wo kalon mom fanani malon wo fanani malon ma fo koroya basi te koroya lela so ni jangalo to kate ibiro bona jangalo men na lawtuba ade men dala wani jangalo to kate ibro lo tilako ko wo basinyaji yemine ko kasara ka bo anye ifana weka ya jangalo basin na ya jangalo tonye tilako sallallahu alaihi wasallam ko i jangalo basi fensusu ni ena ke kafo ibese ka jangalo basi ala isele ka wo be ke jangalo basi le mafo ala na femulo haramu yala ba haramu te jangalo basi
ni akata so ka bo fe haramu ya ne ka fa akka la bara mo bilo wala bara ibilo ko ba ko eteni ande wote dalilule ibilo ka fo ije basi fe haramun ni mo jangal do ka mo bilo sio kum ta ke mamma benela we mata ki inyo hangili bla ka be kodulo jangal to buka ka ko muluke na la ka wati dimma makara te bikuma wati sela atana mana se kumala jangalo to kuyo si kwa uta koma ani kada tiki ya makoda miala wo jangalo wo kon atibi ajuna mine wole sabarile jangalo te ibeka jangalo lo iloja jangalo ya timimi ikoka woka ya sabari bo iburulo Jalako sallallahu alaihi wasallam ko mu'minu limaniya moya ko be kabanangolele ko toya wa solola asabari toya ma ala kun atalla fengu ya kun mafo ala ko mite banzan ko mite kidiela te ngete mi juba nyanyina le ate wo ko afana nte wo barake asabari katu alama ko ala ya sarawol nadu kaka kole media ni anye ala tanu kola ala fanani asarawola ifanani beka jangalolo jangalolo wati mino nuwe weke wati le ya ala yesianye wejiri wati mino ani ala delika ko jafa imma wejiri ya jangalo watilo ko troya mino nuwe jangalo wati mino nuwe wedu jabi watilele alimomu nato ifola ikidadu mika wulunye ala jabi dunale wudu lo sila sallallahu alaihi wasallam anani seba ditu ya jangalolo aka seba maininga seba che maininga ko lela minonni kunna sayya ayalela kufo nye cheko chiranya sallallahu alaihi wasallam kuni biyami mani kunziani ne nziani mbana nata yele bombe ko mullo tin alama nziani kafo mani alabe inyon yana lomina akida minde kalana nziani wolo nata fana yana kafo alayitu jafama nakulo tin wolo sebatina ufa jangal tawna ufunga chila ya sallallahu alaihi wasallam chila ko welo ko fiya minuwe ko ana mil fiya fola niwe wo wilo ko wo fiya wi ile kono kolo kenyela mo mina a jangalo watilo ina midel ala fe woke inye ina mi matana kabo ama afana imabola so isiyari minde niwe idiele kafo ala tajafa imale bate jafa ima wo hamimi la niwe ala wata ya simakito jangalolo ala yo hamim mata kama bo ila ite midel ala la kafo jafa ima woke in jangalo panan kalbiya ke moma abbeninde kafo kuye afo do yado wese adana utun do te fo awutun kwa bende ko kawofo kila ko kunado manya kumsa troya we janga tin ikoka na manya wo kuma su fo lo ibilo kuyafo ko ala bojanga lo mino ne sautu na kata soroka ko saya kando janga lo mino wole na helele nado kada soroka ko saya janga lo mino na helete wolo idie ina cheneya janga lo mi pongoka
ni bara siamonge ka ile ala diye ka ila jafa ila ya jafa manyi aflana i jangalo watimino i hangi biya i jelo muta hakemi wekela imma i loja i wo hakebe bo imma akake julu leo akake jafa mal leo i loja akake hache susule i loja wo momulu wekela ni i hangi alo i sewuluma i aya julu sara mu hake ma jafa de kolo ileki jelo katimu mosu kwa koka iloja isewuluma yafo wuni ko aya jafa ima bo ile i wayati la banla no tilako sallallahu alaihi wasallam ko aya mu hakela se ko ama ka kongollo nye ina julu miala ala minga niwe ki ito dunia kono ka kongollo nye lumin nato ina femi julu miala ama nake walile wala nake ni biofene wotena nakala ibilo lumina mafo ya para bebe ani ya para kolo wa hadisu koro mindele hadisu ku ya ina tilabilo sallallahu alaihi wasallam wo fatanu fo mwanye woni ikato biyamma kasa kamu ya julu to ila walitina ka ibiro kiamalo kafo i julu la seko ya para bebe wala miato ila ka di julu tima kawke wa julu sarale ya bara kolo na julu ya bara bebe kaban wati mino ya bara kolo to auto to ya bara kolo ne aye julu sita bara kolo nduta kawala ita bara kolo koka bikuyami foni tilati sallallahu alaihi wasallam hadisu suka kabo ko akala kabo jiye burukuruna ileta burukuyami kide kiamalo o ketele duuta ju mutale kala ikoka ina bara bebe mikala na tena ke sabula ki ila do alidine we bo ibula kade bo suka ma julu ke sabule ki ila do jana ngodu yayi na welo ko julu yeno ko juru yono ko wulte jurul we kuma maka bani balele ewe ka bara la gouvernement wala ewe kala jama nye biale kolo ito wuli ya wali kanzola wala ito gouvernement ya wali kanzola yallo kafo ite imi kanzola ni we moni mo kele ya walite mo miliona wali etala ibeloni we ka akanzo kiamalon o mo milion benata alala inyele ku aya julu sara wali betena kibo wolo ka fo yo wali julu sara woni so gouvernement sunye we jama sunye lele dun gouvernement ya wali kanzon we jama ya wali kanzonere ni do take jama nye be abole kafa alawe ile biya jamanye jama fana no wella ila ka bi fenta ka addi ima ko ile ibiyo ke ala ibiwe kanzula fotunu yallo kafo addini ima organization mi tolo ni we to banzanele mo kingi na su na da sikimbi alo wo be ya da sikimbi njuli ila we hama fo i walla timi atiuma ni do marati ne kala sikia malona afo ni nyamma kafo ko ya juru sara bot poto i ya bara bebe lo i wo wati mako ifana ni wekela wati na i jangalolo siangana li mi wekela imma iloja i siangana li woke kilana moja malale ikasufla katimi ikoka
mafo komulu ye imma ani komulu yako ye komulu momulu ma ani komulu lo iwo besebe yalo ke yala ikunku kuta imma lo saya nato wati minde nakana besaya ma mu wotaka alokara hake mika aka imma kono kiamalon aye wonya bo inye hake mifan kake muuma mu ye wollo iko mu wollo kuta ikola danun ke iko tirana o komgela seba siamonte no ul telefla aye ala kwa atalla na mine wumma ziya pake mwata fan wa mwa jamana mino ni nakani American jamana lo mwa kallo kafo mo muri jamana kono ya wulu sebena ngo bale moye aya sebelele wati siama katu aya lo ya ubilo ani katu aya kuna mo ubilo apa na foto ile minye nuwe kafo na sianganele kanene na kata sawa kafo amma sebela siyamika akabo amma wole islama cheflale na islama cheflado masoro hali kafiri chefla kake yeno wulfana ke siyalele siangana le konyalo baka ile kitili ya sayakela ni fandu kake siangana ni kala dayole wola ni nafuro kake iburulo wala ni bifin kake ibiro ikita mitula yeno tilako sallallahu alaihi wasallam kuweki ya siangana le kambola allo mumu kete iketala ulititela siangana lilo kafo aye du kisa din kisa man be sala aye wale kisa din kisa ma we sala eta para tole wala ngabe ala dinga fakisa mino aye wale kisa dioma kabo na nafiro ile ta para tole ala weba wo konde pola inya we kuya na ko jika kamisho chekolo ba we ba sala na fi mitu ko e kwa we ma ko ke wani kuni kato dunia kono le ka afin kadi atiuma kafo iketa babe kafo domini jetemino fakisa ta na midila mawole utajera imako kumalo no kafo mbe sala ayake afo ne ko ayat mbe mbadi amanenyanale ni mbadi atima wa ikresanga ni mikanu ya nafilo ko fi adi mosu kiyama iwe ka wo shangane lekela kila ko sallallahu alaihi wasallam ko ika in mi ya nafilo tani sabale wo kungele ko ika gbanwo ko ka nili bioma ya shangana ni lo ka ko iwe sala ko kadi mosu kiyama ba kila ko sallallahu alaihi wasallam ko ikanana sa iteltoba multuto yiko nakan ideunle ani ibaramoto ule na aha keye iketa kolo ko kawulto kono filo ko kawulto biukunyalo ko alakete israela finikingi na belema ina midila yadde mayama ko hali ikete lakunu mitanuwe morsonu mitanuwe dunu feno ka addo imusoda o be saladi dole ibma so ibeki ya shangana likela wolo namanya akwa kafu ya didi mouma shangana likema ibifin notrani sabale wo kungele akal bango wala afio hadisi du yeno kwa kasa wolo ifana niweka ya shanga niweka la chetakolo
yomuna fanya mimma ichelo nilin gole ala bilo ka ito dunia kono we ku yana kono ile tabara te wole alwa ninya ile tabara te wole kadhalika apana wonya kene ma ikide semitula iko ile ta kuma te ka po je ya disyo allo ani je ka disyo allo ka po ndin fakesa wote te nguma kamera mana wote te beno aka fendewo ma ile ta kuma te wole alawo pa wo baraka wala ngabia din fakesa wala muso fakesa madama iwe pasala ka muso to yikun ka din sorondo ibiolo din masaba ka i tonu to ye ka i kabila ngato to ye no mulu to foni iketa kolo nile bakka basala mulu to yiko ina kansulu fano ka fa aka senzoro itelo ini itaka ne folawe wa alana mikela islamu ka akawe bara alana mifola islamu ka akawe la bara itelo nikola so ni mo mbe ya ngake hinya ki to dunia kono ido dafa abio to ibe fena ikafenda ma wa wesa lumina na aha kemika kalo kete wo sorola ube aje amwala le kusingitie ko mambo akwala benyatie mambo bala bo halika singitie ki to dunia kono ibe sa lumina ile tafanga bonno we yanna filo singitie te ni mo mi woche no we wo ha ke mi ichelo foka wodi wo male na do made ama mumu na alotiela eta alo weta ete kata allo wulunye ke amalo ko ai aha ke shangana le fana ni kono kotunu kumta mo adunia timino ni bi ko mulu ko shamale we do sudongolo mulu tite allo chilana mwa kumanila kaba muluma wala chilane ate ba umma mikke wala mwasala fi salihu mulu timini mwanya na ana dinello na ana afamuna ana afarakela mulu na mikela ko shamale we do sukolo bi mulu tite allo mulu tawati so ni ikake jangalo wati mino isele kafo ikomo wunye kafo nebe sala akaketano nzula kata masoro wuluti ala diana ngole wuluti tilasi na siyale sallallahu alaihi wasallam isele kawo siangana leke afana wunya kene makazalika ite isiala kafo isu kadu isa dialo hukuma koro mindele kila ko sallallahu alaihi wasallam kumu we sala isani tinga minde nakata soro kafo ko wo maja isoro diala maleka unatole kawo suma abe wosumana wokete distance yati ya mitala wokete plajati ya mitala ay wokonde inye wo plajati ya suma aljina kono kawola ikedia ko kayino anile ka fowolo do ka fo mzu mbesala America yano wala mbesala Europe wala mbesala dunia fandia ay nsuta kata mbia nzu sola imanene bo ya ikadiala aidina kono so abenne wolo kafo ikafo mu ya kafo mbe sala ayata nzu fakesala bo wokete kodi la tesela ya sololo kiama alidina kono ifanani waya semina niwe ifanani bara ile shela ya waya tola kada si ikosokola ifoso so ni atamuno ya mo mawlo saya we kala dinga media ka isu donyono ya hele welo jani itale kata ile ifoso awata ifoso wote balo la taimade wa hele tile yeno itika ka wosoro ifoto wela
Allahumma mafonna kata soro kafo isani dingi amidi anuwe Islam mateyeno kafo mulu ye isu sutia Islam mateyeno kafo mulu ye isu ko mafokoki ila ta Islam dingi yale dia Ibrahim udo yeno le ay se wolo ka isu la ta wodi ya dia kata isu do jongal to wobi yama wati mino mo muli abara mo wule ana atinyo wule abenne kafo ayta jangal to fo bawo ayta jangal to fo ngani we edu mikela anye abutan na faye wolo ita jangal to fo dalu flama adallu jona wole kuyi afo badiyami awoche lumbayami awoche sinyo nyoma yami awoche kata wo fulilke ka ajiya Allah kafo aliki inde jangalolo kilana ko mingela ko mumunu ye le aya nyon kanulo yo fali kuro nyamima akin we jangalola abbe wo jangalolo a jerema ya fole sabu kunwore akun flana wote jangalo to takole we ile buta kungole kila ko sallallahu alaihi wasallam ko muslim masusu ni ikiwi somandala kafu ita da jangalo to fo dialo ko alay ma wa biwo ya biale ko wulu yedu ke inye hama fakara si wo wi afe diala nude kake wi afe maleka wa biwo wi ala wo bia wa yedu ke inye hama fakara si wo sule diala kada si wo somanda wo tene bola so ni le ye fiat tawolo jangalo to folo ti kono maleka wa cheme ani wa binani wole kire ka du kala eleki yenwe ko ibeta jangalo to ido mati mikela alala ya du ye jabi wo sule kala malaka wu masu ne alala alana faalu lama ko alawe mi fola anye kwa ye we kala afanin tibana ala koma sunna kala saka fa alu alawe mi fola anye aye we kala afanin tibana ala koma yonu mon bu nyamima aw ya tuka kajabi dia wolo mata jadi silibi ma katmita fitani finu yalu koka fanan kala ko tunu alla e place la da in alijina kono kama soro ya folioma hadithu diku ya ko tunu chila ko sallallahu alaihi wasallam ko ibi wira kapo ita do jangalo to fo dialo malaka wu biya ko tibita wa tawaba mamasha ko ko ido be helta malanu ido be hele molo wa tabawwa'ta manzilan fil janna ifanani we iplasi dilada kama sura ya fuli ni fe alijina ko so mo loma kafo ni alaka anwaya muamma kafo ita jangalo to fo itita hokela jangalo to kinye iwokela ile guni jangalo to lenye yo ma kumati wetimi kabe kasi koma pamana to telawo makola kasi suminde ka ke jangalo to ma ani asuminde ame saya bwa to ma ani asuminde manga kake wa mwa jangalo lo bene jangalo wese watlo to kiama wesinye kiama wesinye la mola kafo iniwe pot ini botolo we maleka multi kala ilaminino sani tuma ul belen nato kana asi inni po watilo
ni boda mi asengo no kaje awe sila kambi fi ma wati mino ile nya ya ala isinyo imumu sini adafe ulu nyate ala jangal to nya ya ala jangal to krosi ba wunyate ala ni we sila kambi fi lo wati mino wutu ya tube bunda tun ne ile mawu tube do dawe tuna wo korole we ko susu tunna itika akake kafa ala ijafa imma ko wotina na miala lewtu we ba e hangi wila tele we kafa awe to kiyama tama mumuru sini jangal to da koro mo achomo ba usama subila le kafa saya we na da me jangal to ma kuni wati kase ko kalma la biya al amma fa kafo ye kalma ala miyade atafa la ilaha illallah la ilaha illallah la ko ta ale wo fa kala se ko atikelate sunaye minne ya fola anyele ikayina kalma ko kalma fo ikayina kalma ko kalma fo ikayina kalma ko kalma fo ko kila sallallahu alaihi wasallam ana wekela ifana tan jangal to fo nowe nakata asoro ka fa ilita tunyole wala itallumbo ale wala itasinyo midu ti slama ya nala dana le ku ita ajangal to fo ufana ndala ya ajangal fo ya ajangal to kuna wati nowe saya we sinyala Allah mile ka subi Allah ya fo na che ako nyamma ni malaka ko ina ko mino ite kalma fa idie kila idie ala kiyama idie kila pande ya sallallahu alaihi wasallam isele kawla biya mola mumiti islamale ni lirkan ajangal to fola yawdiya ya kun dite kila na ho jangal to ko manga mena sallallahu alaihi wasallam afana ni kata ajangal to ko kumsa ani tila diende kila kan minga afola sallallahu alaihi wasallam e jangalolo kila ka fo anye ko kalma fo kila na ofonga anye akinyalo afalo kinyalo tilalo aka afanya wolo ko tilamna ko abukatu na mifola akini ke bamu ngondle sallallahu alaihi wasallam wakada weke kala panikadi anye aka kalma fo ana kalma fo ngala kila ka bobona asawani aka ate ba wonye ko ala paleka ko alawe ala ta ka boljana makama wokoro mindele ndeken kalma fo sayanye wolo jani ba kila ko sallallahu alaihi wasallam ko momi yakuma bawe kala kalimale ko ala ila do alijin momi fana ni kotunu ni kasta kalma fo ni bilo ite apara kala ifanando alijini so aponi wolo ko kalma la pia saya bwato la ni ile tinga te jangal bwato kuna ifanan wesubi kafa saya wesi ala malaka uwe na wolo utu kana iti jangal to dako kafa anni miya to lawe قال كنا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم ملائكة ونني جنگل تميدا كونوي أني ويكا بولا والناشطات النشطا أي أني بولا لدوني أفلي له
bawo dimimi kala apoka kusa wodini yem noya amma kusa awe ka tengana ni mikala kusa alay wala noya amma kusa awe ka atube mikala kusa alay wala noya amma nakaka mole mo sai kwato na son zabale anna son juna e fawulma ko mukarrabin mulnala ala tombe tolaye ana fara kuka ko susuke akilo jaka abumbat alijine dia tolo wulula ka to dunia kono ani bola wati mino pensuma mane poto alijine kana si anugo maleka wulin na to kinisi a kunkoro ka ala nyale alijine kola ka ala nyale kiyama kola ka dia ala ka fo ito ya mino ni yetto ya beldane mine I kono fi mino ni ya kono fi bedane mine inima kumu mino ni ya nima kumu bedane mine hali imasunu ko ini ibaramo farandole hali imasunu ko ina kulotinyala alama hali imasunu ko ini idi anamo farandole dunia kono mi ibiulo alizine wasi amini mojunale aflana efa mako ashabi yamin konde bo ka kiamalon mu wullo tawala dulkite biudu man fe dulkite biudu befe so mulkite biudu befe nuwe wulni mukarrabina utiki ulle molule ana foti dul kala ayat na tielo wa foti masiya afa na tubela asiya mano wa kumsa aya be koson ala wakuna dia la te ama maleka upana napo wulunye ko kisiye inye ihamini yakolo tiyemula niwe kisiye inye mumulwe ka inye ni lomini bitikini na ati ni bibela ngawule ni ala na akona la bibela ngawula kafa adundu alijina kono iwo modi so hali ni je sonja hali ni je la wa mo sabana utu na kake mole wo minna filila kachilaye ya chilande ya wuyande ya kafo mako wuyale ka Allah tuyino ka jubato ka amon binyo bato ka wali bato ka bufin bato amma shan alanya amma ala bato woke dia mi jana makono ta wemi makono na tiamalo ko wole dia to wala asa ya wati wolo ka ajia ala ka fo ikami man ka fo itoroyani ya hele dan no we ikatra jangalo minani ya hele dan no we isonjani baramu ini baramu ya paraminani ya hele dan no we mi imakono na waju mi bele mi imakono na wenya ba ya bumi bele mi imakono na wudi ti ya mi bele masha ulonya ni maka seno ala kukiana kono wa innal ladhina qalu rabbuna Allah a'udhu billahi minash shaitani rajim innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ala ko kwela ko alu mulu ko kwa weke mwele ko alu mulu ko kwa betia alanye amadawo ma amadas ala kumakamia ma aka atile ala kumakamia lo aka ala pato akasia alanye akasia bo hakenye aka beya tu ko malaka ule jito aluma ayata ya wati ko akanasia akana sunu aijela nyali alijidala ala na alijina milla iditala kadi ama kwa dodo yedo ko ne alale aya kotile dunia kono ne alale fana ni aya kotile kiyama alijina kono fene ayeye no mi weti ala anya kapo ala yake anya awe mi ko fala ala fa wole amma ko la ala jina kono ala ta ko la jini we ka jafa amma ka hina ala amma shak ni maka sai ro ma ta kuma da yana bi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك